Cuma timbul soalan lagi lah. Dia kata sini jauh daripada perempuan. Akan timbul soalan, tuan-tuan nak bertanya ataupun memang kita kena bincangkan. Itu kalau sah wanita di belakang. Setengah masjid kita ni sah wanita di sebelah. Sebelah kita. Masjid kita ni sebelah. Masjid lain pun sebelah saja. Jadi di manakah sah wanita? Jadi kalaulah duduk dengan cermin lagu ni, seolah-olah kita duduk sekali dengan satu sah wanita. Rasa ke tidak? Cuba tengok di cermin. Sekali tu. Jadi untuk menyelesaikan masalah kita, AJK kena bincang balik. Waktu sah kita semaya ni 2-3 sah depan ni ya. Jadi wanita tu turun ke belakang. Turun lepas pada sah laki-laki, sekat tiai ke belakang tu, kita kata tu sah wanita. Sebab supaya dia tidak selari dengan laki-laki. Kecuali dinding tembok batu ataupun dinding kayu yang tak nampak, lain. Ini kita kadang-kadang benda teknikal ya. Teknikal. Jadi kalau dengan cermin dengan kain lansir yang nipis, macam satu sah ya kita dengan wanita. Maka wanita tidak boleh duduk dalam soft laki-laki. Dia kata ni ada dinding pun cermin nampak. Kena ingat molek. Sebab itulah kalau kita ada dinding ni, ada cermin ni, kalau kita semaya belah sana pun tidak putus soft. Jadi maknanya kalau laki-laki sama laki-laki, cermin sebelah cermin, boleh scratch, boleh tolak gini, sah dia sambung tak betul. Maka kalau wanita macam ni, sama satu sah laki-laki dengan wanita. Ini perbincangan ilmiah. Kita bukan nak komen masjid orang, tapi dari sudut ilmiahnya, akademiknya, itu perbahasan. Ingat. Baik. Tengok kitab kita lagi. Dalam kitab ni kata apa lagi? Maka adapun sebab kurang pahala sah yang di belakang, sah pertama itu, kenapa sah yang kedua, yang ketiga lagi kurang pahala? Kerana luput daripada segala faedah yang di atas tadi dan berhampir dengan perempuan yang di belakang. Kalau ada perempuan berjamaah, kalau berada di belakang, kalau berada sebelah kita, kain lansir nipis ataupun cermin yang kita nampak, maknanya kita satu sah dengan wanita. Lagilah tidak kena. Itu dia punya perbahasan. Dia kata apa ni? Maka perempuan-perempuan itu boleh jadi membimbangkan hati kerana ingat akan mereka itu dan memikirkan hal yang membangkitkan nafsu, dengan sebabnya yang boleh jadi membinasakan ibadah atau mengurangkan khusyuk. Jadi kita kata ini alasan-alasan yang diberi oleh para ulama syarak. Sebab apa? Wanita kena jauh daripada laki-laki, jangan duduk sekali. Tapi kalau sebelah-sebelah dengan kain lansir ni bang bedok orang sebelah tu. Kalau dengan cermin nampak tuan. Jadi dua-dua tu kena fikir balik. Kita undur ke belakang wanita supaya tidak satu sah dengan laki-laki ataupun tidak dekat dengan laki-laki. Kecuali tembok ataupun dinding kayu yang tak nampak. Itu tak bau apa, tak tahu pada orang sebelah. Baik. Dengan kerana itulah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha. Artinya sebaik-baik sah laki-laki yang terlebih baik pahalanya ialah sah yang pertama, dan sejahat-jahat maknanya kurang baik ialah sah laki-laki, yang terlebih kurang pahalanya ialah sah yang akhir, yang di belakang sekali dengan pengikut, dengan pengekornya, ekor dia tu. Maka timbul lagi soalan masalah sah perempuan. Maka Nabi sebut wa khairu sufufin nisa'i akhiruha dan wa syarruha awwaluha. Tengok hadis.
Kita kena habiskan masalah 208 tu baru jelas dia punya perbahasan. Baru dekat bahasan. Masalah 208. Saf yang banyak pahala bagi wanita. Wanita di manakah saf yang banyak pahala? Wahai saudaraku, apabila perempuan-perempuan itu berjamaah dengan laki-laki, maka tempat berdirinya di belakang imam ialah saf yang di bawah dan yang ke pencorok, maknanya ke belakang. Itu lebih baik wanita. Sekali di belakang sekalian laki-laki. Mana ujung laki-laki baru mari wanita. Maka mereka itu pun telah datang hadis yang menerangkan bagi mereka saf yang banyak pahala, yang terlebih baik bagi wanita. Apa dia? Dan ada bagi mereka itu sejahat-jahat, maknanya kurang baik saf dan kurang pahala, iaitu dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa asyarruha awwaluha. Apa dia kata ni? Dan bermula sebaik-baik saf, yang lebih banyak pahala bagi saf wanita yang berdiri solat jemaah itu ialah saf yang akhir, yang ujung sekali. Jadi wanita dia kena duduk belakang jauh pada orang lelaki. Yang di belakang sekali. Dan saf yang sehabis-habis tiada baik dan yang sehabis-habis kurang pahala bagi perempuan itu ialah saf yang di hadapan, yang di awal sekali. Tengok orang perempuan terbalik. Laki-laki saf awal besar, saf belakang kurang. Wanita saf belakang ujung tu terbaik, saf depan tu kurang. Jadi kita kata realiti kalau negeri-negeri di negara-negara Arab memang saf dia duduk belakang wanita. Tapi sekarang ni kebanyakan masjid kita saf wanita di sebelah. Jadi kita kena buat penghadang yang langsung tak boleh wanita tu nampak. Barulah kalau dia mari duduk depan pun tidak jadi masalah, kalau tidak undur ke belakang. Tapi kalau dengan bayangan yang ada ni, cermin macam duduk sekali, apa ni, sliding pula dia punya pintu, kita kata satu saf wanita dengan laki-laki. Maka wanita kena undur ke belakang, secara automatiknya angkat sejadah pergi ke belakang, lepas melepasi semua saf laki-laki, kita duduk ujung sekali. Itu yang terbaik. Dia kata penat tu. Di Mekah tu ada je wanita ada saf laki-laki. Kita kata itu darurat, tak nak buat dah. Ana tegur banyak jemaah-jemaah wanita duduk sekali dengan laki-laki. Kita kata, Pak Cik, sekali tu kena ke Indonesia. Bapak, wanita di belakang, dia celek mata kita. Aku kalau bini sudah hilang kau mau cari? Kata ikut mula wajib kita lari. Kita akak jadi lari, balas dengan dia tak pasal. Dia kata kalau hilang aku punya bini kau mau cari? Kata cari apa bini awak? Nah, siapa dia suruh hilangnya? Hidup belakang. Jadi satu fenomena baru, sebab kita tidak sedar bahawa wanita tu sah dia di belakang, tidak duduk sekali dengan laki-laki. Tapi kalau duduk juga sah ke tidak? Itu soalan. Kalau duduk juga sah ke tidak? Jadi para ulama mengatakan makruh perbuatan itu. Jadi kita mari solat jemaah nak pahala banyak. Nak pahala banyak, tiba-tiba kita duduk satu sah laki-laki ataupun duduk paling depan sekali, kita rugi. Para jemaah sekalian, kita hati-hatilah diperbetulkan yang betul dan orang panggil betul baliklah apa yang sepatut diperbetulkan. Tengok ni. Kurang pahala duduk depan sekali, demikianlah kira lebih dan kurang pahala itu sekiranya perempuan datang berjemaah dengan beberapa laki-laki dan perempuan itu ada mempunyai beberapa saf. Maknanya saf depan, ujung sekali lebih baik. Itu keadaan dia. Jadi para jemaah sekalian, kita kata alhamdulillah. Hadis ini tanda pelajar. Hadis Imam Tirmizi dia tak berhabis lagi hadis ni. Tapi ana bagi sanad supaya tuan-tuan tenang. Hadis 64 ini dikeluar oleh Imam Muslim, mana hadis sahih. Sebaik-baik sah laki-laki yang awal, sebaik-baik sah wanita yang terakhir. Masalah 209. Saf akhir bagi perempuan itu banyak pahala dan sebabnya. Kenapa?
Wahai saudaraku, adalah sebab banyak kebajikan dan pahala pada sah yang akhir bagi perempuan itu, kerana yang pertama, jauh ia daripada laki-laki dan barang yang takluknya, segala yang kaitan, duduk jauh. Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, dan hanya sahaja mempunyai kelebihan pada akhir sah-sah perempuan yang datang berjamaah sama-sama laki-laki itu, kerana jauh mereka itu daripada mencampuri laki-laki dan jauh daripada memandangnya, dan boleh lepas bergantung hati perempuan-perempuan itu pada laki-laki pada waktu yang tiada memandang gerak-geri laki-laki itu. Kerana bila duduk jauh kita tak nampak laki-laki depan kita. Dan tiada mendengar suaranya dan kalamnya, cakapannya dan sebagainya. Adapun sebab kurang pahala saf-saf yang di hadapan bagi perempuan itu, kerana membawa kepada akas. Akas itu maknanya sebaliknya, bila duduk depan dekat dengan laki-laki. Yang di atas ini, yakni hampir dengan laki-laki dan senang memandangnya dan mendengar apa kalamnya, cakapannya, dan boleh jadi berhadap hati dengan mereka itu, maka jadilah berhadap hati pada laki-laki bukannya kepada ibadat. Demikianlah misalnya, contohnya. Maka itulah yang dimaksudkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, dan sebaik-baik dan yang lebih besar pahala sah wanita itu ialah yang ke pencoraknya, maknanya pencoroknya ke ujungnya, ke belakang. Wa syarruha awwaluha, dan yang sehabis-habis tiada baik dan yang sehabis-habis kurang pahalanya ialah sah yang sebelah hadapan sekali laki-laki. Jadi demikian juga kali kita kata sebelah yang sah laki-laki kalau tidak ada penghadang yang tertutup. Kata Abu Isa, ini baru habis hadis 64. Kata Abu Isa, dan pada bab ini ada datang riwayat daripada Jabir dan Ibnu Abbas dan Abi Sa'id dan Ubay dan Aisyah dan Al-Irbad bin Sariyah dan Anas. Kata Abu Isa rahimahullah ta'ala, bermula hadis ini hadis hasan lagi sahih. Kita kata hadis ini rawahu Muslim, mana hadis sahih. Tulis mula hadis ini Muslim, barulah tamat perbincangan hadis yang ke-64.